สวัสดีค่ะ nyob zoo kuv cov tij leej Hmoob Moo txhua leej txhua tus na. Leej twg nkaag los lawm sau ntawv nyob zoo thab thais rau kuv Maiv Tau Vaj na. Kuv Maiv Tau Vaj zoo siab tshaj plaws tau los ntsib nej txhua leej txhua tus na. Leej twg nkaag los lawm sau ntawv nyob zoo thab thais rau kuv tau na. ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจที่ต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะมีดีหรือชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทนด้วยคำว่าขอบคุณ Nyob zoo ใคร สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายด้วยนะคะ เสียงชัดไหมคะ วันนี้โค้ชตะวันจะมาแบ่งปันว่า ไม่มีล้มเหลวถ้าคุณไม่ล้มเลิก เพราะว่าโค้ชตะวันเจอกับตัวเองมาหลายวันนี้ โค้ชตะวันตื่นรู้มากกับคำว่า อุปสรรคมันไม่ใช่ปัญหาให้กับเราทุกๆคนเลยนะคะ ก่อนที่โค้ชตะวันจะแบ่งปัน โค้ชตะวันจะขอแบ่งปัน ขอแชร์ก่อนนะคะ โค้ชตะวันเป็นใคร Kuv yog leej twg na? Kuv yog Maiv Tau Vaj, los yog tias โค้ชตะวัน. Kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Hawj nyob rau ntawm จังหวัดน่าน. Yog ib tug ntxhais kws lub neej puas los lawm thiab tsis tas li ntawd kuv kuj yog ib tug ntxhais tub laj tub teb xwb. Kuv twb txeev mus ua hauj lwm txawv teb chaws nyob rau lub teb chaws Israel los ua ntej lawm thiab. Kuv zoo siab tshaj plaws hnub no kuv tau los ntsib nej txhua leej txhua tus nawb. Leej twg nkaag los lawm sau ntawv nyob zoo os. Tsis muaj ล้มเหลว yog koj tsis ล้มเลิก no na, yog koj tsis ยกเลิก no na. แบ่งปัน cov tsev na. ล้มเหลวถ้าไม่ล้มเลิก Leej twg nkaag los lawm sau ntawv nyob zoo na. สวัสดีค่ะ Leej twg nkaag los lawm sau ntawv nyob zoo na. Kuv hais rau peb, kuv แบ่งปัน rau peb li no na hais tias ob peb no โค้ชตะวัน los Maiv Tau Vaj pais ua dab tsi lawm. Kuv hais rau nej tias ob peb no โค้ชตะวัน kuj mus ua qhov กลุ่ม kws โค้ชตะวัน tau hais rau peb txhua leej txhua tus tias kuv tau mus แบ่งปัน hauv qhov กลุ่ม hauv lawm. อุปสรรค los yog tias yam uas kuv ntsib es kuv hais tias kuv tsis ล้มเลิก. Kuv hais rau peb hais tias yog hnub no koj ua ib yam dab tsi kuj xij, จักรวาล nws yuav ทดสอบ koj, nws yuav ทดสอบ koj lub siab tas txwv hais tias koj puas เอาจริง, koj puas ua tiag. Ua ntej kws koj yuav ได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากจักรวาล, จักรวาล yuav ทดสอบ koj lub siab tso, hais tias koj yuav puas npau taws, koj puas chim siab. Kuv hais li no rau nej hais tias thaum kws kuv mus ua hauv กลุ่ม hauv kuv xav ntshe tias yuav yooj yim zoo li kws kuv lub siab xav. Kuas tib si thaum kws kuv nqes tes ua lawm nws tsis zoo li kws kuv lub siab xav. Kuv twb thob xob, thob xob tas lawm kuv xav ntshe tias tau lawm, nws kuj tsis tau thiab. Kuv mus ua hauv, kuv mus thob xob, kuv thob xob laib ntawm naj Fev ob peb lwm lawm tau, thob xob laib hauv phem lawm tau, kuas tib si kuv tsis kheev thob xob laib hauv group. Ces thaum kws kuv teem cov tib neeg tas hais tias kuv yuav laib hauv group na, kuv twb nrhiav vib thi tau ob peb hnub lawm, ces kuv mam li hais lawv tias kuv yuav laib hauv group, kuv mab ntxais hais tias tau lawm. Yam uas kuv ntsib nws yog dab tsi na, kuv mus laib li cas los tsis tau. Kuv tias ok, yog tsis tau ces kuv ua clip video. Ua puas xam kws thaum kws lub sij hawm kws kuv ntsib ntawd, kuv ua clip video. Kuv ua tau ib co clip, nws thaim tsis tau naj tso, a thib npais tsis laib. Kuv tsuas ua dlua, ua clip video tas nws npa nthwv tsis laib. Ib hnub ntawd kuv laib xom kuv nyob los ib hnub na, nag hmo ib hnub tes thij hlo, kuv laib xom ntshe muaj 20 lwm, 10 lwm, 20 lwm. Ua tsis tau rov qab ua, laib tsis tau rov qab laib, kuv tsis yeem swb. Ces nag hmo kuv kuj ua tau ib co clip video. สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ nyob zoo. Nyob zoo na. Kuv tsis nco qab pawm comment es nej puas sau ntawv rau kuv na? Nej puas sau ntawv rau kuv? Los yog nej sau ntawv kuv, kuv tsis pom na. Kuv thov saib lub no seb. Os, nyob zoo, สวัสดีค่ะ koj tub tias สวัสดีค่ะ os, comment tsis lawm. Ok, tau lawm na, pom lawm na. Kuv laib xom ob peb lwm li na, laib xom tsawg lwm los kuv yuav laib, kuv npa nthwv. Nej paub tias kuv twb a thib npais na, kuv twb a thib npais coob hlo kuv qhov ntawd na, li kws 10 tawm nas this. สวัสดีค่ะ เห็นแล้วค่ะ nyob zoo niam laus Kas Las Yas na. Kuv twb hais tias npa nthwv lawm, thaum kuv npa nthwv tas kuv rov qab mus saib hauv album tsis muaj, kuv rov qab ua dlua. Vim yog lo lus hais tias kuv muaj paub mais tshab tsees, es tsis yom lwm, tsis yeem swb. Qhov no yog ntawm kuv tus kheej, kuv hais rau peb tias thaum koj ua dab tsi kuj xij koj yuav ntsib uas pas xam rab vam thav. Koj puas npau taws? Tej thaum koj kuj muaj npau taws thiab, kuv twb tsis yuav tsum cap a room ntawm yus tus kheej kom tau. Nyob zoo, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, ขอบคุณค่ะ nyob zoo niam laus Ntxhoo a. Kuv hais rau nej hais tias txoj kev kws kuv tau thob xob kuv lub siab zaum no na, hais tias thaum kws kuv sawv tsees ntawm lub chaw pw na, kuv nrhiav vib thi, kuv ua nrhiav vib thi kom tau. Kuv mus saib hauv YouTube, saib hauv YouTube tsis tas kuv mus saib qhov kws kuv kawm, kuv mus saib hauv qhov kws kuv kawm tsis tag, tsis tau thiab kuv rov qab los kov ntawm kuv tus kheej. Kuv nrhiav vib thi li ntawd, coj kom kuv mab ntxais tias ok kuv laib xom. Thaum kws kuv mab ntxais ok kuv laib xom ho laib xom tsis tau hauv kooj thiab, kuv ua clip video, ua tau clip video npa nthwv tsis tau thiab. Ua clip video tas rov qab los saib npa nthwv tsis tau naj co thiab, qhov no yog ntawm uas pas xam kws kuv ntsib. Ces nag hmo kuv kuj tau ua clip video ib qho, lawv mus kawm lawv kuj tsis nkag siab heev vim yog hais tias nws kuj tsis tau kws zoo heev thiab. Kuv hais rau nej tias สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ua tsaug ntau na. Niam koj ua cas no, niam cas, txhais rua rua qha, ua tsaug na, ua tsaug na, ua tsaug nej txhua leej txhua tus na. Paub zoo, paub zoo koj lawm lawm na, los li cas no, เก่งมากๆค่ะ ua tsaug no na. Ces no mas kuv kuj tau ua ib qho clip video los kuj kuv paub tias o tsis tau xum npum. Hnub no kuv kuj tsis tau yeem swb thiab, kuv kuj rov qab ua dlua. Sawv tsees ntawm lub chaw kuv yeej rov qab nqes tes ua. Kuv nyob thaj chaw no los ib hnub tsaus ntuj ib hnub tsaus ntuj li na. Kuv tau thab xom hauv kuv lub siab hais tias puas muaj qhov kws hais tias, ub, kav liam txhob ua mas. Puas muaj? Muaj na. Qhov no yog kuv los hais rau nej hais tias kom nej thab xom, nej txhua txhua zaus kws nej yuav ua ib yam dab tsi xav npliam, cas kav ua yuav thab xom nej li no. Yog cov tib neeg kws siab hluas, yog koj tsis tau paub thauj than kws tias rub thauj than ntawm cas kav ua, ces koj yuav npau taws ces koj yuav muab tso ces koj tsis kov na. Hnub no kuv kuj ua, kuj rov qab ua dlua kuv hais tias perfect tshaj plaws, ua tau zoo tshaj plaws, khov khun thib mas npeem pas kha, khov khun kha. Kuv hais tias kuv ua tau zoo tshaj plaws li lawm. Thaum kawg kuv ntsib yog dab tsi? Kuv lub mais no tsoj tas lawm, hais lus tsis hnov hlo. Thaum ntawd kuv puas npau taws? Ua cas twb ua zoo npaum no los tseem tsis hnov thiab, lub mais tsoj tas. Kuv ua li cas? Kuv tias ok, tso tso. Kuv tso tso vim yog hais tias, lawv hais tias yus twb ua tau ob peb hnub los lawm ces yog tsis tau no ces koj tsum muab nws plois vas tso tsev na. Plois vas rov qab mus zaum xa ma thib los yog tias koj mus ua lwm yam tso. Kuv mus ua li cas? Thaum kawg kuv ua clip video tas kuv twb muab tso tas lawm, tsis hnov suab, kuv ua li cas? Kuv tias ok, tsis ua cas. Ib pliag kuv mam rov qab ua dlua, kuv mus ua li cas? Kuv mus pw na. Kuv mus pw na. Kuv hais rau nej tias kuv mus pw, tham tom pais kha. Kuv hais rau nej tias kuv mus pw. Thaum kawg es nej sau ntawv tsis pom kuv teb nej, tsis pom kuv teb nej ces yog kuv mus pw na. Puas tsaug zug? Tsis tsaug zug. Txhiaj maj nais tus ees kha. Kuv tsis tsaug zug kuv tab sis hais tias kuv twm tej, kuv hais rau nej tias kuv qhov qhov no mas yog ib qho qhov kws tias kuv twm tej tshaj plaws, kuv tsis muaj kam tias yuav taag ha las na. Kuv txawm nrhiav vib thi txog thiaj khw kuv mas pw tag kis xwb, 6 moos kuv kuj sawv lawm thiab. Ces kuv tsis paub tias ua cas kuv muaj pha las tshaaj na. Ces kuv mus pw, qhov kws kuv mus pw ntawd ces kuv mus hais rau kuv tus kheej hais tias yeej muaj qhov zoo tshaj plaws rau kuv xwb, kuv yeej nrhiav vib thi ua kom tau xwb, kuv yeej ua tau xwb xwb li. Rov qab mus pw lawv tias mus creative dlua. Thaum kws nej ua dab tsi, nej ua dab tsi kuj xij es nej ua es yuav tau tsis tau, yuav tau tsis tau es ua cas ntsib ua pos xas tas txwv kom nej muaj lub siab xav ua na. Nej txhob maj lawm, nej muab nws tso tso, tso es rov qab mus clear nej tus kheej kom nej lub siab txias txias tso. Mus clear nej tus kheej kom nej lub siab txias txias tso. Tuaj tso ntawm ko ib plag mam li coj. Ces kuv clear kuv lub siab kuv txias txias tso ces kuv mam li ok, kuv sawv hauv lub txaj pw los na. Ces kuv rov qab los ntsis plaub hau, rov qab los pleev peeb, rov qab los pleev lib dlua. สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หมวยนะคะ สวัสดี nyob zoo, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Ces kuv hais li rov qab los ua dlua. Ces thaum kws kuv ua lawm, ces kuv hais rau kuv tus kheej hais tias tsis muaj dab tsi kuv yuav nyuaj, yog hais tias kuv tsis tso tseg. Ces kuv txhad li nqes tes ua dlua. สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่นินนะคะ nyob zoo nej txhua leej txhua tus na. Ces thaum kws kuv rov qab nqes tes ua tib zoo, kuv rov qab theb ua ntej kws kuv yuav ua tau qhov clip video ntawd tawm rov qab los rau nej pom na. Kuv twb live ob lwm ua ntej tso, es lwm thib peb kuv mam li ua tau qhov clip video lwm thib peb na. Ces kuv mam li ua, kuv ua tas ces kuv theb tas kuv saib tas hais tias ok, ntaij lam. แชร์รัวๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่นินค่ะ 2 วันนี้ลูกสาวเจอบททดสอบของจักรวาลหลายเรื่องมาก แต่ก็ไม่สามารถทำร้ายจิตใจของดิฉันได้ เพราะดิฉันมีเป้าหมายที่ชัดเจน Ces txhad li ua rau kuv tso tau kuv qhov clip video, ob clip video tom qab no. Kuv hais rau nej hais tias nej ua dab tsi kuj xij, nej yuav ntsib uas pas xas zoo ib yam li kuv. Uas pas xas kws tias koj twb ua ua tau lawm kuv twb sim kham khooj qhov no lawm. Kuv twb ua ua tau lawm kuv twb sim ua cas phaj tsis tshab tsis pom tseeb. Kuv twb ua tau lawm ua cas tsis hnov suab thiab. Live xom hais tias kuv live xom mas ib hnub no mas kuv live xom tsawg lwm tsis paub hais li, tsis paub suav li. Ces qhov no yog ib qho kws tias thaum koj ua dab tsi kuj xij koj yuav ntsib npaum thoj xom txhua leej txhua tus. Yog koj xaav tau khoom plig pob loj, cas koj ua yuav thoj xom koj. Ces qhov no yog ib qho kws tias kuv tau ntsib, kuv tau paub, kuv paub hais tias ความสำเร็จ peb tsis yog hais tias koj yuav nab ความสำเร็จ loj loj na, koj yuav tsum nab ความสำเร็จ me me, es koj los เก็บรอย, lawv tias เก็บรอยความสำเร็จ. เก็บรอยความสำเร็จ hais tias o kuv qhov ความสำเร็จ me me no kuv ntsib อุปสรรค dab tsi, es kuv tsis tso tseg dab tsi, es txham li ua rau kuv สำเร็จ tau. ความสำเร็จ loj loj kuj yuav taug kev zoo ib yam nkaus thiab. ระหว่างทาง kws koj yuav mus txog koj li paub mais loj loj, koj yuav ntsib npaum thoj xom kws loj tshaj qhov no thiab. Qhov no yog npaum thoj xom me me xwb. Ces qhov no yog ib qho kuv los แบ่งปัน rau nej hnub no hais tias nej ua dab tsi kuj xij, nej yuav ntsib อุปสรรค dab tsi kuj xij, nej txhob tso tseg na. Thaum nej tsis muaj qhov tias ยอมแพ้ ces nej yuav mus txog nej lub paub mais. Ces hnub no kuv Maiv Tau Vaj qhuab Tau Vaj los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb. Tag kis muaj dab tsi peb mam rov qab los sib ntsib dua na. Ua tsaug ntau, ขอบคุณค่ะ. Ua tsaug ntau ntau uas nej nkag los coob coob heev na.